Kkuh đŭm kơ jih jang anak ƀuôn sang drei, anăn suaih pral mơh, ară anei hă. Ăt mđĭ lač jăk lu mơh. Čiăng Aê Diê kiă kriê dôk mbĭt hŏng drei. Anăn kâo čiăng yăl dliê ƀiă hlăm boh blŭ Aê Diê. Kâo kăn djŏ ngă khua sang yang, leh anăn kâo kăn djŏ ngă khua pô mtô leh. Samơ̆ kơ hlăm boh blŭ Aê Diê anăn kâo čiăng yăl dliê, leh anăn dlăng hlăm boh blŭ Aê Diê čiăng anak ƀuôn sang drei thâo. Snăn anak ƀuôn sang drei thâo. Ya Aê Diê ñu khă kơ anak Israel. Ya Aê Diê amâo brei ôh anak Israel ngă anăn drei čiăng hmư̆. Hlăm hră ñu mtă kơ anak Israel. Hlăm hră Bruă Mtao. Bruă Mtao črăn 11, črăn 1. Ñu lač kơ Salômôn, snei ñu lač kơ mtao Salômôn. Mtao Salômôn khăp kơ lu phung mniê. Mtao Salômôn khăp lu phung mniê. Mniê tuai, anak phung Pharaôn. Anak phung Pharaôn. Leh anăn hlĭp mơ̆ng phung găp djuê. Yêhôwa lač kơ phung ƀuôn sang Israel: Diih đăm bi dôk ung mô̆ ôh hŏng diñu, akăn diñu dôk ung mô̆ hŏng diih rei. Kyuadah sĭt nik diñu bi wĭt ai tiê diih ba kơ yang diñu. Salômôn ăt pioh diñu hlăm klei khăp. Anăn kâo čiăng yăl dliê ƀiă. Yua anăn Aê Diê amâo brei ôh kơ mtao Salômôn dôk mô̆ hlăm yua kơ ñu lu mniê êra, lu mô̆ mtao Salômôn. Yua anăn Aê Diê amâo brei ôh kơ Salômôn khăp kơ anak Pharaôn. Yua kơ đưm anak Israel jing hlŭn kơ čar Êjip leh. Anăn Aê Diê khă. Aê Diê amâo brei ôh anak Israel bi mguôp hŏng dôk ung mô̆ hŏng čar Êjip anăn. Ƀơ̆ng čar Êjip anăn. Ñu lač lĕ, mbloh ñu bi du ai tiê diih, ih đăm mguôp hŏng diñu. Anăn anei si ngă lĕ, mtao Salômôn lĕ. Ñu khăp kơ mniê anăn. Êlâo Aê Diê brei kơ ñu lăn čar. Êlâo Aê Diê khăp kơ ñu snăk mtao Salômôn. Mtao Salômôn leh djiê ama ñu Đawit anăn, Aê Diê ruah ñu lŏ ngă mtao. Êlâo hĭn jing tlâo kưl mtao. Mtao Saulơ, leh mtao Saulơ, mtao Đawit, leh mtao Đawit anăn, mtao Salômôn đĭ ngă mtao. Si ngă lĕ Aê Diê amâo brei ôh diih mguôp hŏng mnuih anak Israel hŏng anak Pharaôn. Kyua kơ ih bi dôk ung mô̆ hrăm diñu, ih bi mguôp hŏng diñu, leh diñu ktu ai tiê drei, ñu dưi ba drei. Anăn, ñu srăng gĭt gai drei. Leh anăn yơh, mtao Salômôn dôk anak Pharaôn. Si ngă lĕ mbloh ñu ktu bi jih hlăm ai tiê. Ƀăng ñu kkuh kơ rup yang mtao Salômôn. Tui anăn ñu lač, mbloh ñu dưi ba diih ñu lač, hră Aê Diê lač, ñu dưi ba diih. Djŏ yơh Aê Diê lač. Anăn anei drei hŏng Yuăn msĕ mơh. Drei bi dôk ung hŏng mô̆, drei mă bruă hrăm hŏng Yuăn, leh anăn drei ngă bruă hŏng Yuăn, drei dôk hŏng Yuăn, dôk ung mô̆, leh si ngă lĕ Yuăn ngă kơ drei lĕ. Yuăn ñu bi ktu ai tiê drei, ñu ktu klei mĭn drei, drei dôk jing hlŭn kơ Yuăn. Yuăn ñu čiăng kơ drei jing hlŭn kơ ñu. Kyua anăn yơh, amâo djŏ kâo lač anăn, tơdah ih čiăng dlăng hlăm hră bruă mtao 11, ƀăng êlan 1 anăn, ñu lač. Anăn ih dlăng yơh. Kyua kơ Aê Diê khă čar Êjip hŏng Israel, êlâo kơ ñu jing hlŭn ƀăng čar Êjip anăn. Kyua anăn, mtao Salômôn ñu khăp kơ anak Pharaôn. Ñu dôk anak mtao Pharaôn. Mbluh anăn anak mtao Pharaôn dưi ba mtao Salômôn. Dưi ba mtao Salômôn. Leh anăn ñu kdu hlăm Aê Diê mtao Salômôn. Leh si ngă lĕ ñu bi dôk ung mô̆. Ñu dôk kơ leh anăn. Mơ̆ng anăn yơh hlăm anak Israel ñu čiăng mâo jing hlŭn kơ arăng. Kyua kơ ñu ti ñu amâo kkuh kơ rup kơ Aê Diê ôh, ñu kkuh kơ rup yang mkăn. Anăn Aê Diê amâo khăp, Aê Diê amâo ư ôh. Leh Aê Diê mtlaih hriê kơ ñu. Mơ̆ng ñu jing hlŭn mơ̆ng čar Êjip 400 thŭn anăn. Leh dơ̆ng lĕ, anăn mtao, mă mơ̆ng mtao Salômôn dơ̆ng, ñu lŏ bi mguôp, bi dôk ung mô̆ hŏng mơ̆ng čar Êjip dơ̆ng. Anăn Aê Diê amâo ư ôh. Drei msĕ mơh. Tơdah drei dôk jing hlŭn kơ Yuăn, Yuăn tŭ juă drei, drei tui hlue Yuăn. Mbluh anăn ƀuh ară anei Yuăn ngă kơ drei lĕ. Ñu bi rai jih hlăm klei đăo drei. Ñu ba rup yang ñu mkăn. Anăn. Ñu ba rup Bác Hồ. Anăn yơh Aê Diê amâo čiăng ôh. Mtao Pharaôn msĕ mơh. Anak Pharaôn. Mdô dôk anăn mtao Salômôn kkuh kơ rup yang anăn. Anăn Aê Diê amâo ư. Aê Diê amâo ư ôh kơ klei anăn. Anăn Aê Diê lač, mbluh ñu bi du ai tiê diih, ñu bi du klei mĭn diih. Anăn Aê Diê lač anăn, amâo djŏ drei ôh lač. Yua kơ drei ƀuh, drei ksiêm dlăng hlăm boh blŭ Aê Diê. Aê Diê čiăng drei răng, drei đăm bi mguôp ôh hŏng, drei đăm dôk mbĭt ôh hrăm ƀĭng bruh mưč kơ Aê Diê. Drei đăm bi mguôp hrăm ôh. Leh ñu dưi ih, ñu bi kdu ai tiê diih, ñu srăng atăt ba diih. Ñu čiăng ih luč knuih Aê Diê. Ih mâo klei đăo. Leh anăn lĕ, si ngă lĕ, ñu bi kdu jih ai tiê, ih ngă rup yang, ih tui hlue diñu. Anăn Aê Diê ñu khă kơ drei. Aê Diê amâo čiăng, Aê Diê amâo ư ôh kơ klei anăn. Kyua anăn, mơ̆ng anăn, anak Israel ñu amâo kkuh kơ Aê Diê dơ̆ng ôh, ñu kkuh kơ rup yang mkăn. Đa yang anei, đa yang anei, anăn anak Israel dơ̆ng mâo klei rŭng. Leh dơ̆ng lĕ, djiê hĕ mtao Salômôn. Si ngă dơ̆ng, djiê hĕ mtao Salômôn. Hlei đĭ ngă mtao? Anak Salômôn. Anak Salômôn, hlei dơ̆ng? Yêrôbôam hŏng Rêhôbôam. Ƀiădah ñu bi blah Yêrôbôam. Rôbôam đưm, Aê Diê khăp mơh kơ ñu. Anăn dua ñu, mơ̆ng anăn yơh, ñu bi blah ƀiădah lăn čar ñu mâo klei rŭng leh anăn ñu mâo klei kah mbha. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, kbiă hriê mơ̆ng mtao Salômôn. Ñu khăp kơ mniê anak Pharaôn. Ñu dôk anak čô ƀĭng amâo khăp kơ Aê Diê. Ƀĭng amâo mpŭ kơ Aê Diê. Ƀĭng ñu amâo mpŭ kơ Aê Diê, luôn luôn Yuăn lač anăn. Ih grăp hruê, Aê Diê ñu čiăng dưi ba ƀĭng anak čô Aê Diê, čiăng anak čô Aê Diê kkuh kơ ñu leh anăn amâo mâo knuih Aê Diê ôh. Anăn klei kâo čiăng yăl dliê hlăm kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng ară anei, amâodah drei dôk hlăm lăn čar drei pô, amâodah drei dôk hlăm čar êngê, drei thâo răng yơh. Klei anei Aê Diê ñu čih leh hlăm hră. Aê Diê ñu mtă leh. Aê Diê amâo brei ôh kơ drei bi mguôp hŏng ƀĭng lăn ala. Aê Diê amâo brei ôh drei bi mguôp, bi dôk ung mô̆ hŏng ƀĭng ƀu khăp kơ Aê Diê. Leh ñu dưi ba drei, ñu bi kdu ai tiê drei, ñu bi kdu klei mĭn drei. Anăn yơh. Klei anei. Yua anăn yơh drei msĕ mơh, drei thâo leh, drei amâo khăp. Drei amâo ư ôh kơ Yuăn. Si ngă lĕ. Drei bi dôk ung mô̆, amâodah drei dôk hrăm hŏng ñu, ñu srăng dưi ba drei. Kyua anăn kâo bi mni lač jăk jih jang drei. Mông anei jih leh, kâo yăl dliê mă tăm tăt anăn đĕč, tơdah drei čiăng dlăng hlăm hră Bruă Mtao 11 êlan 1 anăn, drei dlăng, anăn kâo bi mni lač jăk lu.